Hallo, Henneke. Segg, höör es, hest du weer Lust, Junge? Jo, seit heute. Hest du Grinsen in't Gesicht, wa? Un wat maakst du, wenn et regent? Denn setzen de Leute sich ünner de Schirme. Ja, aver wenn, allens is jo hier nich ünner'n Schirm. Ik heff mi wat mitbrocht, Junge. Wat hest du dir mitgebracht? Kiek es, ik heff mi en Bösken mitbrocht, dat kannst du röver trecken. Ik heff mi en Schal mitbrocht un ik heff mi ok noch 'ne Wärmeumschlag mitbrocht. För di hier. Ja, dann kann dir doch nix passeren. Nee, weetst du, jetzt kann ik ok wat för di eten un kannst mi wat bringen. Kiek es an. Ach Gott, den will he gor nich mehr. De mutt ik es ünnersöken. Jöpken, dor geiht keen Regen dör. Weetst du, ik kann nich natt weern bi di. Dat is 'ne gute Idee. So. Wullt du denn wat drinken un wat eten? Ja, dat Beste, wat du hest, Junge. Ja? Ja, so is wat, wat dor op'n Teller, wat Vernünftiges. Ja, goot. Den ganzen Dag noch nix hatt. Kumm mi nich mit een Spargelstängsken an, dor kriggst du mi nich mit satt. Sei froh, wenn du överhaupt wat kriggst hier. Wat Dümmes. Du durftest lang nich mehr in de Gastronomie rein. Nee. Ja. Mutt mi benehmen bi di, wa? Op alle Fälle. Ach Gott, na, dat geiht mi goot. Hansi, maak an, geev ik di de Sporen. Ja. Kiek es, 'ne Braden hett he mi gebracht, de Junge. Kiek es, ik heff jetzt mal gesehn, dat is 'ne Hybrid. Dor möögt se, bam! Wow. Wir testen den jetzt mal, ne? Ik sitt bi di immer dröge. Ik kann eten, wat ik will bi di, Junge. Wat möögst du? Ich geh mal 'n bisschen aufräumen. Dat möögst du nich, ne? Hest du se mal noch alle, Junge? Warum? De Segel muss auch mal leer gemacht werden. Bi di kumm ik nich mehr. Dat kannst du sülvst eten. Gah na Huus, du. Ey, du musst doch bezahlen, Henneken. Ik bi di? Oder meinst du, du kriegst es nicht umsonst? Du glöövst doch woll nich, dat ik bi di hier dat Water betahl. Ja, logisch. Dat is entkalkt, dat Water. Kotz in de Kneipe.